Кӗрхи кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланса пынӑ май шӑнса пӑсӑлас, гриппа чирлес хӑрушлӑх ӳсет. Ҫакна шута илсе вакцинаци тӑваҫҫӗ. Ун усӑлӑхне специалистсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, грипран упранмалли 500 пине яхӑн вакцинаци кӳрсе килнӗ. Ку кашни иккӗмӗш ҫынна прививка тума май парать. Кун пирки паян республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Енри ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫуртсен 97 процентне ӑшӑ ҫитернӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенчен Тӑвай районӗнчи пӗр ял тӑрӑхӗнче ҫеҫ лару-тӑру йывӑртарах. Ҫитес вӑхӑтра котельнӑйри монтаж ӗҫӗсене вӗҫлесен текех республикӑра сивӗпе ӗнтӗркесе ларакан шкул ачисем пулмӗҫ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче те лару-тӑру планпа килӗшӳллӗн пырать. Комсомольски салинчи пӗр сыватмӑшра ҫеҫ ӗҫсене вӗҫлесе ҫитереймен. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен хальлӗхе пиллӗккӗшӗнче ӑшӑ ҫук. Ку тӗп юсав ӗҫӗсем пынипе ҫыхӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗччен мӗн пур ҫуртра ӑшӑ пулмаллине ҫирӗппӗн хушса каларӗ Михаил Игнатьев. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех туллин усӑ куртӑр тесе республикӑри газ отраслӗнче вӑй хуракансем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракансем вӑхӑтра укҫа тӳлеменни ура хурать. Ҫапла Улатӑрта ҫеҫ пухӑнса кайнӑ парӑм 25 миллион тенкӗпе танлашать. Шупашкар районӗнче те кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнишӗн 2 миллион тенкӗ парӑм пур. Куславкка районӗнчи тавӑрса памалли укҫана ҫулталӑкра 8 миллион тенкӗлӗх чакарма май килнӗ. Ҫапла 29-тан 21 миллион тенке ҫитнӗ. Пӗринче чакарма май килнӗ пулсан Ҫӗмӗрлесен парӑмӗ 30 миллион тенкӗлӗх ӳснӗ. Паян пӗтӗмӗшле парӑм 187 миллион тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Хула ертӳлӗхӗ паян хваттерсене ӑшӑ ярассине куҫран вӗҫертмест. Паянхи канашлура та тӗп калаҫу ҫакӑн ҫинчен пулчӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗччен ҫак ӗҫе вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах та ҫӑхав ҫырӑвӗсем вӗҫни ҫакна 100 проценчӗпех пурнӑҫламаннине кӑтартать. Гагарин урамӗнчи 58-мӗш ҫуртра пурӑнакансем паян та сивӗре шӑл шаккаса лараҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян-ыран ку ҫуртра ӑшӑ пулмалли пирки хытарсах каларӗ. Эрне вӗҫленнӗ тӗле ӑшӑ парассинчи пур ҫивӗч ыйту та уҫӑмланмалла. Ҫӳп-ҫап илсе тухассине йӗркелессипе те кӑмӑлсӑррисем пур. Халиччен ҫӳп-ҫап илсе кайнишӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн лаптӑкне кура тӳленӗ пулсан, ку уйӑхран вара миҫе ҫын пурӑннине шута илсе. Пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ те 44 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ҫурт-йӗр хуҫисем экоцентрпа килӗшӳсем тунӑ ӗнтӗ. Регионти оператор вара хӑй 40 ытла пӗрлешӳпе ҫӳп-ҫап турттарма калаҫса килӗшнӗ. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пуҫланмалла. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене хыснапа ӗҫлекен тата автономи учрежденийӗсене пырса тивет. Хысна нухратне перекетлес тӗллевпе ӗҫлеттерме пуҫлаҫҫӗ те электронлӑ лавккана. Вӑл 400 пин тенкӗ таран тавар туянас текенсене пырса тивет. Электронлӑ лавкка ӗҫе витӗр кӑтартнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Урамранах илтӗнекен савӑнӑҫлӑ кӗвӗ кунта уяв иккенне палӑртать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ачасене хушма кӑларма, ҫырма-вулама вӗрентекенсен професси кунне палӑртрӗҫ. Паянхи куна республикӑра 270 пин ачапа ҫамрӑк пине яхӑн вӗрентӳ учрежденине ҫӳрет. Вӗсене пӗлӳ парас тесе 22 пине яхӑн вӗрентекен тӑрӑшать. Чунне парса ӗҫлекенсене уявра палӑртса хӑварчӗҫ. Канашри, Ҫӗмӗрлери, Улатӑрти, Элӗкри, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Етӗрнери ултӑ вӗрентекен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ пулса тӑчӗ. Ачан тавракурӑмне аталантаракансем республика тулашӗнчи конкурссене хутшӑнса палӑраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри тӑхӑр педагог Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекенсен йышне кӗрсе хӑйсен енчӗкне 200 пин тенкӗ таран хулӑмлатрӗ. Ҫакӑн пек ҫитӗннишӗн хампа пӗрле ӗҫлекен ӗҫтешсене пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пекех хам вӗренекенсене, мӗншӗн тесессӗн пӗрле ҫак ҫитӗнӳ вӑл чӑн малтанах пирӗн пӗрле илнӗ ҫитӗнӳ. Мӗн малалла мана кӗтет? Чӑн малтанах вырӑс шкулӗсем валли чӑваш литература кӗнекисене кӑларасси. Пирӗн программа туса хатӗрленӗ-ха ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнпа та чӑваш литератури кӗнекисене туса кӑларасси ку вӑл маллай ӗҫ пирӗн. Лайӑх ӗҫлекен вӗрентӳ учрежденийӗсене республика Пуҫлӑхӗн грантне парса хавхалантарчӗҫ. 200 пин тенке тивӗҫнине ӗнентерекен сертификата 20 ача сачӗпе шкул, техникумпа училище илчӗ. Уява малалла вӗрентекенсен хорӗн концерчӗ тӑсрӗ. Ку фестиваль кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Ӑна вӗсем пултарулӑхне аталантарас, хор искусствине сарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Финалта районсемпе хуласенче ҫӗнтернӗ тӑхӑр хор тӗл пулчӗ. Куракансем виҫе юрӑ шӑрантарчӗҫ: чӑвашла, вырӑсла, хӑйсен профессийӗ пирки. Шкула тата вӗрентекен профессине халалланӑ юрӑ номинацире вырӑсла юрлакансенчен Улатӑрсем, Канашсем, Шупашкарсем, Патӑрьелсем, Ҫӗрпӳсем тупӑшрӗҫ. Чӑвашла шӑрантаракансенчен Патӑрьелсен, Канашсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Муркашсен, Вӑрмарсен йышӗнче лайӑххисене суйларӗҫ. Улатӑрти тата Вӑрмарти шкулсенчи учительсен хорӗсем республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Самана кӑшӑлне вырнаҫман этемсем ҫӗннине пуҫарса яма мехел тупаҫҫӗ. Яким Максимов-Кошкинский те ҫаплах. Хусанта ӗмӗр каялла чӑваш театрӗ йӗркелесе янипе ҫӗнӗ тапхӑр чаршавне уҫнӑ. Николай Росов трагикпа туслӑ чухнех вырӑсла спектакльсем лартса ӑсталӑхне туптаса пынӑ ентешӗмӗр хӑй тавра пулас ҫӑлтӑрсен ушкӑнне йӗркеленӗ. Хусанти Ушаков ҫуртӗнче шӑматкунсерен интеллигенци ҫыннисем пуҫтарӑнатчӗҫ. Ӑна Николай Никольский профессор чӑваш ертсе пынӑ. Ҫапла пӗррехинче Иоаким Максимов-Кошкинский вырӑсла спектакле куҫарса ӑна чӑвашла лартма сӗнчӗ. Эпир пурте кар тӑрса йышӑнтӑмӑр ун шухӑшне. Пурнӑҫа улӑштарас тесен хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн тенӗнех Островский хайлавӗпе пуҫлать хӑй пултарулӑхне Иоаким Степанович. Хастарлӑхне кура шанса тӑракан юлташӗсем те пархатарлӑ пуҫарӑва пӑчланма паман. Пожертвовал чуваш букинист. Хусанта кӗнеке лавкки тытакан Малышев пире Островский пьесине пачӗ. Макарова, Порфирьева, Федоров тата эпӗ ӑна тӑватта пайласа куҫарма тытӑнтӑмӑр. Унтан та ытла чӑвашлатрӑмӑр, хамӑра май турӑмӑр. 1918-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче купсасен клубӗнче ӑна лартрӑмӑр. Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче Глинка, Доргомышский, Чайковский хайлавӗсем витернипе ӳнер пахчине хӑюллӑн утса кӗнӗ Иоаким Максимов-Кошкинский. Ҫуралнӑранпа 125 ҫул иртнине кура мар вӑл хывнӑ сукмак тӑрӑх утакансем пуҫа тайсах кӗреҫҫӗ хӑй лартса хӑварнӑ драматурги пахчине. Октябрӗн вуннӑмӗшӗнче кӑнтӑрла иртсен 16 сехетре, урӑхласан 20 сехетре пуҫланать. Кунта пирӗн студентсем те килеҫҫӗ, ҫамрӑксем те пулаҫҫӗ, аслӑ ҫынсем, ветерансем те, Максимов-Кошкинскине пурнӑҫра тӗл пулса унпа калаҫнӑ ҫынсем те пулаҫҫӗ. Эп хам та унпа тӗл пулса калаҫса курнӑ. Мускавра вӗсем Мускавра Тани унпа пурӑннӑ чухне вӗсен патӗнче раскладушка ҫинче вӗсен хваттерӗнче ҫывӑрса та курнӑ. Эп те каласа пама тӑрӑшӑп вӑл мӗнле ҫын пулни пирки. Ыттисем те пӗлмелле ун пек ҫынсене чӑваш ҫынни. Театрпа пӗрлех чӑваш киноне ҫуратаканӗн, класс кӗрешӗвӗн хастар хутшӑнаканӗн ӗмӗчӗсем еплерех тӗвӗленнине Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем халӑха тахҫанах тыткӑнланӑ вӗри юнлӑ ҫемҫе чун сыпӑкӗсемпе каласа парасшӑн. Сцена ҫинче вӑл ҫырнӑ спектакль, пьеса, Константин Иванов ятлӑ пьеса сыпӑкӗсене, унти юрӑсене, пысӑк сценӑсене, унта Иван Яковлевич Яковлев та пулать, Федор Павлов пулать сцена ҫинче. Максимов-Кошкинский хӑй те сцена ҫинче пулать ӗнтӗ, артист вылять. Хӑйсен ентешӗсем килессе шанатпӑр. Тутар Республикинчен Тимбаевран килӗҫ пуль тетпӗр. Унсӑр пуҫне тата Танийун ентешӗсем, унӑн Максимов-Кошкинскин мӑшӑрӗн ентешӗсем те килӗҫ тетпӗр. Вӗсем те сцена ҫине тухса куракансене каласа та кӑтартӗҫ, хӑйсен пултарулӑхне те кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Пурнӑҫ хускану тунинчен килет тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ташласа шӑмшака ҫемҫетни вара аслисемшӗн ҫеҫ мар, ачасемшӗн те усӑллӑ. Ҫакна ӑнланакансем хӑйсен пепкисене шкула кайичченех ташӑ ӑсталӑхне туптама яраҫҫӗ. Шупашкарти Граци клуба ҫӳрекен Полина Норкина акӑ 13 ҫул каяллах ташӑ тӗнчипе туслашнӑ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен вӑл. Михаил Николаевпа паллашни вара чӑн-чӑн телей тесе шутлать. Пӗр-пӗрне ҫур сӑмахранах ӑнланаканскерсем ултӑ ҫул пӗрле ташлаҫҫӗ. Тренер сӑмахӗсене тимлӗ итлеҫҫӗ вӗсем. Йӑнӑш. Йӑнӑшсене ҫийӗнчех тӳрлетеҫҫӗ. Ҫапла ташӑ ҫӗнелсе, вӑй илсех пырать. Халиччен чылай хисепе тивӗҫнӗ маттурскерсем. Иртнӗ канмалли кунсенчи Чӑваш Енри ташӑ спорт ӑмӑртӑвне те вӗсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Тӑрӑшнине кура хисепӗ. Хальхинче Мишӑпа Полина тӳресене латинла Америка ташшипе тӗлӗнтернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Пӗрремӗш вырӑна тухнӑ Мишӑпа Полина кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусене те хутшӑнасшӑн. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме вӗсен ӑсӗ-тӑнӗ те, тавҫӑрулӑхӗ те, чӑтӑмлӑхӗ те, пултарулӑхӗ те пур. Шупашкарта икӗ куна тӑсӑлнӑ ӑмӑртӑва Раҫҫейри сакӑр регионтан 221 мӑшӑр хутшӑнчӗ. Тӳресен йышӗ те пӗчӗк пулмарӗ. Пурӗ 62 ҫын хакларӗ ташӑҫӑсен ӑсталӑхне. Шӑмшака ҫемҫетни усӑллӑ пулнине ташлани яланах чуна ҫӗкленине уява йӗркелекенсем ҫеҫ мар, куракансем те палӑртрӗҫ. Ҫакӑн йышши ӑмӑртусем ытларах кирлине Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ лайӑх ӑнланать, ташӑ спортне аталантарма пулӑшать. Ҫакна Чӑваш Енри ташӑ спорчӗн федерацийӗ йӗркеленӗ ӑмӑртӑва хутшӑнас текен ташӑҫӑсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пыни те ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.